Channel A3 kali ini akan unboxing sebuah helm sepeda merek Avan. Seperti biasa, ini merupakan unboxing untuk dokumentasi saja, semacam live unboxing untuk dokumentasi. Suatu saat mungkin saya rindu dengan video saya. Unboxing santai tanpa target, unboxing asal-asal. Kok kayak lengket? Nah, ini dia. Avan bicycle helmet. Jadi kelengkapannya cuman unit aja. Unit apa ini? Oh, sambungan di depannya beserta petunjuk penggunaan. Jadi helm sepeda itu dipakai harus lurus, nggak boleh miring. Ini jangan lupa ikatannya, kancingnya. Apa lagi? Loh, rupanya kayak gabus ya, semacam gabus dilapisi plastik. Ini gabus. Oh, kok bisa mahal ya helm sepeda seharga helm motor? Ini harganya 149.000, pakai nego-nego ujung-ujungnya sekitar 130 ribuan. Yang penting keren dan safety aman. Semoga barangnya awet dan bermanfaat. Sekian unboxing, dokumentasi unboxing kali ini. Nantikan unboxing lainnya di channel A3. Semoga bermanfaat bagi yang nggak sengaja ketemu channel ini. Jangan lupa di subscribe. Sekian video kali ini. Pada ukuran 20. Oh, bentar. Di sini ada sedikit informasi ukuran M atau L, model 20, berat 270 gram, size 57 sampai 61 cm. Mungkin lingkar kepalanya. Wallahu a'lam.